Nos ta kla! Nos ta kla pa bai p'e, rumannan. Awe ta e penúltimo lès dje siman aki. Wèl, tempu ta bai hopi lié. Pero ya, nos sa, nos sa pasobra e koki, e Beibel, e ta bisa nos tòg? E ta bisa nos ku tempu lo bira kòrtiku. Palabra di Dios, sí, amèn. Risibí un kordial saludo direktamente for di estudionan di Solucion TV i ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bo na unda ku bo ta, rumannan. Nos ta bai drenta e lès, pero promé ku nos drenta e lès manera kustumber, nos ta pidi Dios bai ku nos den e lès i habri nos mente pa nos bai komprondé Su Palabra i kita tur e estorbonan ku por tin den nos mente awor aki i hasi nos sabí i riku den su kosnan. Asina ora nos yega na fin dje las awe, nos por sali e fona i parti e les na tur esnan ku ta den nesesidat. Ban p'e, ban p'e. E tèks di e les di awe ta E sekreto di un fe asina. Ban wak kiko ta e sekreto di un fe, kisas e por yuda nos. E tin ku yuda nos pa oumentá nos fe aun mas di lokual ku nos tin. Pero danki Dios pa e tiki ku nos tin aki. Manera nos a reflehá riba e eksperensianan di e di Sadrak, Mesak i Abednego, Nos por puntra nos mes, Kiko ta e sekreto di un fe asina fuerte, ruman? Kon nan por tabata asina dispuesto pa wòrdu kimá bibu mas bien ku adorá e imágen? Pensa riba tur e maneranan ku nan por a reakshonalisá na buigmentu den e sumishon na e òrdunan di rei. Anto tòg apesar di e realisá ku nan por a muri manera asina tantu otronan a hasi, tòg nan a para firme. Kiko Hebreo Djesun ta siña nos tokante kiko fe ta? Hebreo Djesun un ta bisa awor fe ta e siguransa di kosnan ku hende ta spera. Para, para, para. Fe ta e siguransa di kosnan ku hende ta spera. Rumannan, ora bo resa e tekst ei fe di den e Beibel, anto bo kabe res'é, Bo kapia di se taxi bo tap dal sera bo por hinka bo mes den problema pasobra e ta bisa bo fe ta e siguransa di kosnan ku hende ta spera bo imagina bo un hende ta sali awe ku fe segun e e ta bai kumpra number ke ta gana anto e gana ruman. Bo ta bai ku mi? Imaginá bo ta bai mas profundo awor aki. Imaginá bo un atrakador ta bai hasi su trabou, anto e ta bisa, Mi tin fe ku awe nan no ta gara mi. Anto nan no a gar'é, ruman. E ta bisa bo. Ate ta bisa kinan den Hebreo djesun un awor fe ta e siguransa di kosnan ku hende ta spera nan gar'é. Ta p'esei ta e peliger ta ora bo resa un tèks dal e e buki sera anto bai praktik'é. No ruman, e koin ta fe. Awor nos ta bin mira. Bo fe ta e siguransa di e kosnan ku hende ta spera, e konvikshon di kosnan ku hende no ta mira. Pasobra pa medio di esaki e hendenan di promé aya a haña aprobashon. Pa medio di fe nos ta komprondé ku e mundunan a wòrdu prepará pa medio di e palabra di Dios. E firme tende ku e mundunan un lus ta sende den mi mente. Asina ku loke ta wòrdu mirá no a wòrdu traha for di kosnan ku ta visibel. Wak, e ta bisa bo pa medio di fe nos ta komprondé ku e mundunan a wòrdu prepará. Ki? Ora di bisa e mundunan a wòrdu prepará, no? Pa medio di fe. Bon ta kla. Bon ta kla kiko bo ta buska ku ta gewoon keda den e palabra di Señor. Awor ken bo ta? Kiko bo ta? Sientífiko òf kiko? Awor no, bo ke drenta un raket, bo ke bota un teleskop, bo mes ke bai wak e mundunan na unda nan ta, bo ke bai luna, bo ke wak, bo ke bai wak solonan manera bo ta pensa, bo ke, no ruman, tur lokual ku Dios ke pa bo sa, E ta pone bo dilanti. Laga nos sigui ruman. Pa medio di fe, Abel a ofresé na Dios un mihó sakrifisio ku Kain. Trobe. Ma Abel ku Kain nan a biba den mesun kas, tòg? Kon bin Abel a ofresé Dios un mihó sakrifisio ku Kain? Kain tabata desobedesido na Dios? Òf Abel tabata tin e mes mion komprendimentu di Dios? Ami ta kere ku Abel tabata komprendé Dios muchu mas mion, su relashon ku Dios tabata mas mion ku Abel mi ta kere. Pasobra ora bo konosé Dios, e ora ei bo por ofresé Dios Un sakrifisio, un alabansa ku el a pidi. Si bo no konosé Dios, bo no por hasi koi, tòg? Bo ta dun'é un sakrifisio ku e no a pidi, bo ta dun'é un alabansa ku e no a pidi bo. Bo ta resa, bo ta hisa man den laira, bo ta bula, por ta e alabansa ei no por pasa e dak aki, pasobra e koi no ta e koi Dios ta ferwagt. Simplemente bo tin ku konosé, bo tin mester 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 tin un bon relashon ku Dios pa bo por hasi e kosnan ei. Bon, djesun kuater nos ta keda. Pa medio di fe Abel a ofresé na Dios un mihó sakrifisio ku Kain, dor di kual el a optené e testimonio ku e tabata hustu. Ora Dios a duna testimonio di su regalonan i pa medio di fe ainda e ta papia ounke ku e ta morto. Pa medio di fe Enok a wòrdu transladá pa no a mira morto i no a wòrdu hañá pasobra Dios a translad'é pasobra el a optené E testimonio ku promé ku el a wòrdu trasladá, e tabata agradá Dios. E ta kòrda riba Jòb, hòmber. Oke, wak, nos por sigui resa tur e e versíkulonan aki bai abou. Hebreo kompleto ta, anto bo ta haña mas bista di lokual nos ta piando di fe, pero mi ta lag'é pa bo mes sigui res'é. Ok, ban sigui. Pa desaroyá un fe asina, nos mester komprondé kiko ta fe. Ora bo resená, ok? Algun hende tin e persepshon kuantífiko di fe. Nan ta midi fe dor di kontestanan ku parse nan ta risibí for di Dios. Por ehèmpel, nan ta bai na un shopping hall Nan ta bai na shopping hall i nan ta resa pa nan pa un lugá di parker. Si nan logra un lugá asina ku nan yega, nan ta konkluí ku nan tin un fe fuerte. Straño, no? Si tur e lugánan ta yen, nan lo por pensa ku nan fe no ta fuerte sufisiente pa Dios skucha nan orashon. E komprendimentu aki di fe ta bira peligroso pasobra e ta atendé na manipulá Dios i no ta konfia Dios su soberania i su sabiduria. Berdaderamente e fe berdadero Manera a wòrdu manifestá dor di e amigunan di Daniel ta wòrdu midí dor di e kalidat di nos relashon ku Dios i su resultadonan, konfiansa apsoluto den fe. Fe outéntiko no ta pa buska pa dobla Dios su boluntat pa konformá na nos boluntat, apsalut. Mas bien, e ta entregá nos boluntat. na e boluntat di Dios. Si bo komprendé esei, ora bo tin hopi bon komprendimentu di fe. Manera nos a mira e tres hòmbernan hebreo no tabata sa eksaktamente kiko Dios tin wardá pa nan ora nan a disidí di desafiá rei i permanesé fiel na Dios. Nan tabata sa e koi. Nan a disidí na hasi e kos korekto apesar di e konsekuensianan. Esaki realmente ta loke ta karakterístika di un fe madurá. Nos ta mustra fe real ora ku nos resa na Señor pa loke nos ke, pero konfi'é pa hasi loke ta mihó pa nos, asta si tin ora ku nos no ta komprondé loke ta sosodiendo i dikon. Juan. Nos ta bai den preguntanan pa nos saka nos konklushon den preguntanan. Kua ta manera ku nos por ehersé nos fe dia pa dia, asta den kosnan chikitu ku por yuda nos fe krese i ta kla pa desafionan mas grandi ku tempu? Awor, dikon den hopi manera e tèstnan riba e kosnan chikitu ta esnan di mas importante? Bo sa ka? Bo sa ke? Bo sa e kontestanan? Ok. Ruman, nos a yega na fin di e lès di awe. Nos tin un fièrnu pa evitá. Pero nos tin un shelu pa alkansá, rumannan. Pasobra pa lokual ku nos ta studia awe a base di fe, nos praktik'é den nos dia, den nos bida diario. I hasi lokual ku Dios a proponé pa nos hasi. Awor ku nos ta kla ku e lès aki, manera mi ta bisa tur bia, Sali eifó, tresé na tur esnan ku ta den nesesidat, si ta share bo ke share, no keda sin hasié. Simplemente bo tin ku hasi bo parti, pasobra ami a hasi di mi. P'esei, ami ta testifiká na boso riba e dia di awe, e dia aki, ku mi ta inosente di e sanger di tur hende. Mañan nos no tin un les, nos tin un resumen di tur lokual ku nos a siña di e siman ku a kaba aki. Danki di a soportá mi, danki di a studia e les huntu ku mi. Te mañan ku Dios su poder.